Ҫурт-йӗр хӑпартакан компанисем ҫак вӑхӑтра мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, санитарипе эпидемиологи йӗркисене пӑхӑнаҫҫӗ. Олег Николаев хушӑвӗпе строительство министрӗ Александр Героев объектсене ку енӗпе асӑрхасах тӑрать. Хальхинче яваплӑ министерствӑпа пӗрле пирӗн корреспондент Елена Дмитриева ҫула тухрӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑри 66 объектра ӗҫ вӗрет. Вӗсенче 5 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. 10 лаптӑкра ӗҫлеме чарнӑ. Строительство организацийӗсем чиртен сыхланас тесе ҫирӗп йӗркесем йышӑннӑ. Халӗ рабочисен ӗҫ кунӗ температура виҫнинчен пуҫланать. Енчен те вӑл йӗркерен пысӑкрах пулсан киле е больницӑна яраҫҫӗ. Эпир ҫак пӗтӗм мероприятисене тытӑнса тӑма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ир-ирех килсен ӗҫе тухиччен пӗтӗм рабочисем температурный режим тӗрӗсленсе тӑраҫҫӗ, килеҫҫӗ те температура виҫтеретпӗр, кашнине пурне те тӗрӗслесех тӑратпӑр. Алӑсем дезинфекци тусах тӑраҫҫӗ. Ҫак коронавируса пӑхӑнтарма тесе ӗнтӗ чирлесе касма тесен максимально веҫех мӗн тума май килет, ҫав мероприятие тума тӑрӑшатпӑр. Ҫурт-йӗр тӑвакан компанисем эпидемиологипе санитари йӗркине мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслес тӗллевпе рейдсем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Хальхинче строительство министерстви пӗрремӗш стройтрест ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗ. Ҫӗнӗ Богданка микрорайонта икҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Рабочисем икӗ сменӑпа тӑрӑшаҫҫӗ. Паянлӑхӑнлӑха пиллӗкмӗш дом тытӑнтӑмӑр ӗнтӗ, 11-мӗш позици темелле. Икӗ домне сдавать туса виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш позици, 433, 435. Тепӗр доме тоже тӑххӑрмӗш позици уже вӗҫнелле тухать. Июнь уйӑхӗнче сдавать тӑвасшӑн. Ҫанталӑк ӗнтӗ ҫак кирпичный кладка хума кӑшт йывӑртарах. Ҫумӑр ҫунӑ май юхтах тӑрать, вот ҫав, ҫавӑ кӑштах чӑрмавлӑ. Ытти пӗтӗм ҫавӑн пекех мӗнле режимпа ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Бригадӑсем уйрӑмшарӑн ӗҫлеҫҫӗ тата апат ҫиеҫҫӗ. Пурне те маскӑпа тивӗҫтернӗ. Ятарлӑ журналта пӳлӗмсене кунне миҫе хут тата хӑҫан дезинфекциленипе уҫӑлтарнине палӑртаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта кашни хӑйӗн тата ҫывӑх ҫыннисен сывлӑхӗшӗн яваплӑ пулнине лайӑх ӑнланать. Стройкӑра мӗнле сӗнӳсене мӗнле пӑхӑнса пынине тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Чӑнах та нумай строительлӗ организацисем ҫак сӗнӳсене тимлӗн пӑхса пыраҫҫӗ. Паянхи куна эпир каллех куратпӑр ку стройкӑра. Ҫак ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ ку стройкӑра. Ҫакӑн пек ретсене малашне те ирттерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.